HP 2 HP. Oh, channelnya ada yang naik nih. Balas dendam gua kan 3 minggu gak syuting. Sampai 2 HP sih. Gak bisa lah. Jajan sendirian aja bagi kita apa? Ah. Ini ngambil jatah reman ini. Iya, iya. Kalau lagi syuting grup jangan dihidupin apa, jangan pada ini mulu. Geter. HP kan geter mulu. Kalau lagi syuting jangan lepon-lepon, HP geter-geter mulu HP. Ribet.